Sa mali pa nga report, Apo, PNP Sarat, nagbalag, iti publiko pakasiknanti, panagraira, dagiti scammers. Detalye ka dito, manipod, Apo, iti PNP Sarate. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Nagbalaag ni Police Captain Ashley Kleiner kakayorin na iti PNP Sarat iti publiko nga gananad iti agraira manen nga online scamming inlawlawag ti hepe at ti modus operandi daket agin tatawag daket agin chat da kadagiti na duma at tao nga ibagbagada nagkamali dati nang isendan dati 7,000 pesos ket ditoy nga ibabawi dati na isenda imbatan ti hepe akasapulan ang masolbar dito yung problema gaputa isudamet lang ti kakaasi no as bilang awan ti makaitudo kadagiti nang aramid iti daytoy a krimen. When Lawrence kadagiti nga kwatatan nga panawenen ket ususarenda iti social media nga panag-scam. Dahiti nga rod advanced technology ket adun dagiti mabalintay nga pakabiktimaan iti anyaman nga daytoy panagloko iti tao. So maging aware tayo lang kadagiti mapaspasamak iti uneg iti social media when no dagiti paglintegan regarding iti cybercrime. So dagiti tips ang damit iti naikabil mi iti Facebook page min Apo nga dapat nga suruten tayo tapno naantay nga may scam. Gapo iti daytoy a pasamak ket inaloko iti hepe iti publiko asapay na kumata agturong da iti biang iti PNP no andan ti kastoy a pasamak. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.